Balle-balle, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya selaku calon gubernur Sulawesi Selatan, insya Allah saya akan memimpin Sulawesi Selatan untuk 5 tahun ke depan. Yang paling saya sejahterakan, yang utamakan, yaitu khususnya janda-janda yang saya utamakan. Jadi ero jandae walakki bonus alakkea bangsa 5 tahun. Alhamdulillah, syukur maneng tu de ngaji ko wita-wita malang, windo, ndo to malampe male sesunga, iya. Pak ko to mate na de na to siruntu-runtu tu. Magi botting paru. Oh iya. Selamat datang juga Ibu Aji yang juga baru tiba dengan pesawat M150 dengan nomor penerbangan Boeing 7000 Ritter. Alhamdulillah telah mendarat di daerah Baring. Begitu juga kepada seluruh penjual-penjual, penjual es dan penjual balong. Jadi ero silessureng ko engkana laku balotta, engkana laku eseta, ya kiri-kiri ni lo mai eseta tattellu eppa gae lo itu bonus-bonus. Ero paggempung ale matoki kasi wasa tattellu. Iya manyameng iko rogi. Dan khususnya buat keluarga, sebelum kita undang artis kita dari Jakarta, Mbak Mercedes, salah satu artis yang sudah tidak diterima lagi di Indosiar. Bersama dengan Malucca di sore hari ini akan mempersembahkan yang terbaik dan lain daripada yang lain. Begitu juga kami dari tiga komedian, saya, Bung Aci Alam dan Bung Dores dan Mbak Mercedes. Sebelum saya hadirkan beliau, kali ini saya akan membawakan dulu satu buah lagu Bugis. Mudah-mudahan lagu yang saya bawakan didengarkan semuanya. Nasaba makkelokka wenni riolo de ngaji ko daerah Bone, de ga mangkalinga lagukku. Iya, Pak, mamakko lema ya ase panggungnge. Oke, satu buah lagu yang berjudul Engka Saddanna. Mau ki turung hati-hati ki. Ku tanga-tanga iya cidi di nyamenna je seddi wita matatta. Ya mau nako Mercedes tuli makkere-kere mi mita. Hati-hati ki sayang. Cenne Mercedes lo no ko addenga kadaka lupa no la sojo. Oke, selamat datang juga rekan saya, Ipin Mustafa Bande, salah satu pencipta lagu daerah Bugis, dan juga beliau juga hadir. Selamat datang juga Bapak Profesor Doktor Insinyur Beruri Peso Lima, salah satu artis yang tidak pernah diperhatikan oleh pemerintah. Oke, satu buah lagu daerah Bugis, judulnya seperti berikut ini. Lo ni ga joka kapala itu sapi itu. Selamat itu lettu Jayapura. Depa tu ipajokkai ko, Pak, tellumi penumpang, megai kan dicuali. Iya, selamat ki lettu tu, selamat ki. Pak Umar, selamat toki tu lettu. Iya, laba ni, laba. Deh, ina tolai, Pak. Di mana? Iya, lo, di mana mari? Lesse-lesse ko na, he, panrasi tu, tu mata ko meddung ko tu. Teruni, Pak, teruni. Atau wakai motoro'ta. Oh iya, tagiling ni, Pak, motoro'ta. Oke. Oke, kembali untuk lagu kedua yang berjudul Igilingi Motoro'e. Stop, stop, stop. Depa nalettu lagu najinna ni rumpu. Lagu natoli mesin ni nyawaku deng aja. Ih, gede kana paku makkelo natoli lo masuk e mataku e. Tatambah-tambahi sabu bara mai ke rumpuna. Musik, let's go. Come on. Say. Mon, mon, langsung. Asik. Daeng Aji de' naperhatikaka makkelo. Niga tatitai korna iya siganrusu makkelo. Ase tuo tu mappaping-mappaping kan naturungi Pong Saja makkelo, de' mana najampa-jampaki ka. Moreki, iya, more moki jolo napaka makkelo. Allah, sikaloter ka biasa. Nallupai na iya na itella Aji Saka, Daeng Aji. Iyaro biasa nalagasu ko makkato. Mercedes de'pa nalettu Jeddah, walla boroni matanna. Iyaro matu Mercedes, Daeng Aji, ko engka dalle'na menre Makka. Nappi jero ko pesawat e lettu memang ni timunna Makka. Pale ko lampe. Musik, let's go, come on. Say. Stop, stop. Tanreni dulu. De' nalo manre, Pak, makkeloki. Tapaccapuni jolo, Tante, tapaccapui. Na tanggala siaga pi nacapu gaga itu ko iti telemi e. Allah, itulah nikmatnya yang namanya dunia. Kadang kita tertawa, kadang juga kita tersedih, kadang juga kita menangis, kadang juga kita terdiam, kadang juga kita terdiam untuk selama-lamanya. Karena kenapa? Mati nih. Let's go, judulnya Patterru'ni. Engka jancita pura mupuada, to saladde to teppa rekko ulesseki. Ipi Mustafa Bande. Se, se. Iya minasako, minasari de ce, ce, ce. Dosa lada to pa, pa, pa. Rekko ulesseki, ulesseki. Asik. Stop, stop, stop. Itulah. De'na wedding poni masuk musik ko engka tau lo lalo. Apa nih? Terus selamat datang Iis Dahlia, Elvi Sukesi, kamalan ni artis pole, kamalan ni. Musik. Engka jancita pura mupuadang, dosa ladang tongeppa rekko ulesseki. Iya minasako minasakeng, minasari deceng. Dosa ladang tongeppa rekko ulesseki. Sukku toliro cinnaku rialena, oh rialena, kasi sara tau si, simata mappolo, simata mappolo. Simata mappolo. Simata, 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 mata, mata, ma, ma, ma. Allahu Akbar. Wah, sapparenna dui. Iyana de' to maddongo-dongo de' iwajaki. Iye, ko ami aja makku tanta. Nureta jadi mabbene ka gara dongo-dongo tomi. Wabbu nureta iro macoa maddongo-dongo to mana jadi. Kada ka nala de cedde to mana bele-bele kasi Allah. Oh, pantas suaranya bagus, kamu makan es terus ya. Ih, kanjak na cilla. Nah, duh, duh, duh. Pada Scooby-Doo. Oke. Kamana cilla melo pajolo. Apalani ambo anak botting na buka siro jasana. Jadi, tinggal beberapa saat lagi pengantin akan datang di tempat ini. Pura moki ga manre tanta, cinampe ladde ni. Alai taku nasi seto matoa kasi de pa nalecce iro arana kamopi ko. Iya, idi aga kamopi ko iya tadi. Iya tu gai makkunrai ko karana ko ingana. Kanja ladde tu gare iya. Aku ipata de na koro ingana monro. Koro inga siddinna. Allahu Akbar. Apella-pella tu pada sange, Pak, najinna ki rumpu pole sai pole monri. Baik, hadirin sekalian, Bapak Ibu. Allah, kada ka mage na celle-celle, ih, di, pada sisa ko kappalai celle-celle malam. Carita nga ro neneku riolo, iyaro gare riolo ko makkappala to lokka Mekka, Pak, 30 puleng nappa lettu. Kappala lolo. Ya duangngesso katonga pa itu, duangngesso mi maderri to lettu na Jeddah. Itola ka ko arae de ngaji tukku jokka iye Mekka e. Nanappe mattawafa to lai suna iye, Pak, tappa moto ka. Katulu-tulu ka. Berita kehilangan, telah tercecer sebuah dompet, mega punna dompet e. Idi, oh, alena ko kabai punna. Sengero. Allahu Akbar. Syukur, syukurlah kita semua ini, alhamdulillah. Ini masih berbau lebaran, kemarin hari raya Idul Adha sudah melaksanakan kita sebagai kewajiban kita sebagai umat Islam, yaitu melaksanakan sholat Idul Adha. Alhamdulillah, jadi kita menunggu lagi Idul Fitri nanti. Mudah-mudahan yang hadir di sini sehat selalu, panjang umur, banyak rezeki.